Oh, they're nice. They're nice. Sila sa dalo. Arsenal. Kaya na panalo. Camera silence lang. Oh, yun, pasikat sila, oh. Pasikat. Oh, yan na. Yan na, oh. White. Spotted white. Oh, spotted. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, yun, white spotted, oh. Ayan. Ayan siya, oh, spotted. Ito, spotted dolphin, oh. Ano ba panalo mo siya? Spotted? Spotted white. Lalabas. Oh, andyan, lumabas siya. Oo, minsan lang talaga siya lalabas. Spotted siya. Spotted. Marami siya mga dot. White dots. White. Ay, sa. I need the bump. Ayun, Sila, oh. Ayun sila, oh. Diyan sila, oh. Wala sila, oh. Oh. Ayun. Ayun, oh. Dami nila, oh. Araso! Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Nawala na yung spot. Ayan, oh, yung spotted dolphin. Ayan siya. Yun. Ayan, oh. Ayun, oh. Yun. Ayun siya, oh. Spotted dyan, oh. Kuno. Sila, sabong ka. Di ba dan? Si Agwa. Alam mo yan, no? May gagmay nga color yellow, nga fish, oh. Oh, got it! Hindi ko naman makalagin. Seaweeds and everything. Check. Mga orange is, mga yellow is. Where? Yes, Sandbar. Kaya mailito to kay San Boy.